NSFAS thing mess up. Actually, it's a money laundering scam under the leadership of a blade in Zimande. Kweziphambili kwiindaba zethu ngokuhlanje kuthe bhazalala kulo lonke eli nanjengoko iqalile inkqubo yokwamkelwa kwabafundi kumaziko emfundo ephakamileyo. The main reason why I'm here in Gauteng today was to mobilize the people of Gauteng province. Inkokeli ye-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa ebetyelele ihostele eziliqela kumbindi wesixeko saseGauteng namhlanje nalapha bongoze abahlali bezi hostela kuba bavotele i-IFP kunyulo luzayo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje andami ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Ngamawaka abafundi kwinxalenye yeedyunivesithi zeli ekunzima ukuba babhalisele ukungena kumaziko emfundo ephakamileyo ngenxa yamagingxigingxi aphathelene nenkxaso-mali ekhutshwa ngu-NSFAS. Inxalenye yabafundi ikhala ngelithi iyancuchalaza kungoku nje kuba u-NSFAS akayihlawulanga imali abayityala lamaziko emfundo khona ukuze bakwazi ukubhalisa bafumane neendawo zokuhlala. Kwelinye icala yaqiniswa nangakumbi amaphulo okulwa neziganeko zempatho gadalala kula maziko emfundo. Minyaka le abafundi kumaziko emfundo enomsila bahlangabezana neengxaki ezahlukeneyo ingakumbi ezokwamkelwa ze abayifumeneyo indawo yokufunda bajongane nomcelimngeni wenkxaso-mali. Wonke unyaka uphelileyo bendinengxaki no-NSFAS. Nakulo nyaka andikwazanga ukubhalisa ngoba kuthiwa ndityala idyunivesithi i-R25,000 engumyinge we-10% kwinkxaso-mali ebendiyinikiwe. Loo nto yenza ukuba ndingakwazi ukubhalisa ndingahlawulanga elo tyala. Uthepho ulala apho ahlwelwe khona kuba aside siphumelele isicelo sakhe se-NSFAS. We are sleeping everywhere inside waiting for NSFAS. I've been here since the 22nd of January and until now I've been squatting inside and it is tough. It's not safe. So everything, if something happens to us, then university won't take responsibility. So we don't know what is going on. As a South African Student Congress, we are dissatisfied by the current registration period that is happening. There are many loopholes and the system is suffering from many technical glitches. As you can see, the students, as in they are entering long queues. These are first-time applicants. They've applied since from last year, but up to date, their applications have not yet been responded. They are here to inquire about their applications because the system is failing to process all these applications at the same time. Ukanti e-DUT eThekwini iinkokheli zabafundi zityhola ngelithi ingxowa-mali ye-NSFAS isetyenziselwa ukuxhamla gwenxa ngabathile. The NSFAS thing is a mess up. Actually, it's a money laundering scam under the leadership of a blade in Zimande. You will know that last year they introduced the new service providers that will dispense the student allowances. And now students, they've received the R5. There's a problem of Izaka, Naroka, and all other service providers. So it's a mess up. Even now, students are not coded. Students are not even receiving their certificate because NSFAS have been cleared their outstanding fees. So they can't even get their certificate to go and apply. So we have a problem across the country. Kodwa olawula ukwamkelwa kwabafundi e-DUT unoluvo olwahlukileyo. For the first time in 2024, they've been very responsive in terms of sending regularly updated funded lists. And if you can look at our numbers, we are almost during day 12, yesterday, almost close to 20,000 registered students funded. Kwenye icala ayaqiniswa amaphulo okuqinisekisa ukuba abafundi baxhotyiswa ngokwaneleyo ngolwazi ngempatho gadalala. We run a lot of workshops in the student environment on consent. Consent is a very big and important topic for us to explore with students because again consent is not always obvious to everybody in a particular situation. So it's very important to us that our students understand what consent looks like and how it is that you negotiate consensual sexual relations. Zivaliwe ke ezinzulwini zobusuku izicelo zenkxaso-mali ku-NSFAS yaye kulindeleke ukuba iqale inkqubo yokuhlohla ingaphelanga le nyanga.
Ukanti ngamawaka abafundi abazibhaqa bejengene nomngeni wokukhatywa kwezicelo zabo zokufunda kwiidyunivesithi ngenxa yomthamo abafundi ogqithisileyo. Izikomfundo i-Cape Peninsula University of Technology lithi lifumene izicelo ezisisiqingatha sesigidi yaye izithuba banazo azinako ukwamkela bonke abafundi abafake izicelo. Eli ziko lithi liza kwamkela kuphela abafundi abayi-9,000. Linani elivisayo labafundi abanqwenela ukungena kwiiyunivesithi zeli baqhube izifundo zabo emva kokupasa kakuhle kunyaka ka-2023 bangaleshumi. Kodwa iiyunivesithi zona zihlangabezana nomngeni wokuthontelana kwabafundi abagqithisileyo. It's quite daunting actually if you look at the total number of applications across the institution, and then we're talking, from postgrad all the way down, close to 500,000 applications. The need is there. And we have space for just shy of 9,000 first-time entering students. So I think for first-time applicants, we received well over 150,000 applications. But keep in mind that people are making 3 applications at a time, so it's a first and second choice. Ukanti ayachabalala amathemba kubafundi abaninzi abangekafumana impendulo yokwamkelwa kula maziko emfundo enomsila. Befuna ukwenza ilone and ke ngoku ndiyazimit ii-requirements zelone xa ndisiya phapha ke ngoku they're not good enough. Like ispace esikhoyo, they're only offering ispace kubantwana like code 7, like i-bachelors, distinctions qala. And then thina average students asina space. Bendi-encourage about i-space sam, waiting or considering yabo. And into ebuhlungu bathi out of the 900 hento, they're only taking 80. Iingcali zezemfundo ke zithi ingxaki kukuthenjiswa kwabafundi abapase kakuhle ukuba baza kuzifumana izithuba zokufunda ngelixa embalwa amaziko emfundo ephakamileyo afana neeyunivesithi kweli. We've made such a political game out of the matric results. What you're sitting with then is a whole lot of students with dashed expectations who will never get into see the inside of the university. And that is tragic. Now, in a country that is rational, that is sane, that puts a lot of emphasis on planning, there would have been some degree of cooperation between the Department of Basic Education and the department responsible for higher education so that you can actually manage those expectations. Unjingalwazi Jonathan Jansen ukwathe kuza kufuneka isisombululo kule ngxaki. Abazali babantwana bangekafumani indawo zokufunda eGauteng banoloyiko lokuba oku kungabakhokelela ekusebenziseni iziyobisi. Uninzi lwabazali luthi kudala liphoswa ngapha nangapha kodwa lude luncedakale. Ukanti kwilokishi yase-Alexander abazali sebehlala ngaphandle kwesikolo samabanga aphakamileyo i-Eastbank High ngelizingela abantwana babo indawo. Sele kuphele iveki ezimbini sukela izikolo zivuliwe. Kodwa kukho abazali abangekafumani izikolo zabantwana. Umntanami uphumela ukuthi baba kwaphelelwa umsebenzi last year. Ngizile last year ngizofuna indawo bathi indawo ayikho. Ngayibheka ilanga bathi indawo ayikho. Ukuthi sesimthumele not view, it's not like isinemali, ayikho imali. Uthi kudala esehle senyuka ekhangelela umntana indawo ka grade 10. Every day nje ngilapha egedini kuthiwa jikani nizobuya kusasa. Jikani nizobuya kusasa. Baze bathi ekugcineni hambane 18 niyo-register because it's like masimi kanje egedini siya-affect abantwana mabengena bephuma. Uthi nangona efuna i-Eastbank High kodwa ngoku angamsa nokuba kuphi umzukulwana wakhe. Over umntwana ayethi 15 seqala ufuna ukubhema ama-drugs, intombazane umfana bangahlala ngaphandle sithola abantwana benze izinto ezingasiyizo. Ukanti ke bakhona nabanye abazali abakule ngxaki. Mawufika kuthiwa hamba e-district, uyafika e-district buyele esikoleni, ufika esikoleni ayibuyele e-district. So we've been playing those hide and seek nesikolo sokuthi uyale uyabuya ilist ayikakafiki iya e-8. It's very very bad because the child ofuna isikolo uzohlala nepension, so akakwazi ukhazimama ugrana all this up and down. Ukanti isebe lezemfundo eGauteng lithi izikole ezininzi zisagcwele kodwa liyazama ukufunela abantwana indawo. Likwathembise nokubonelela esisikolo ngefenitshala. Kanti abantu baphefumle kumaqonga ethu onxibelelwano ngemingeni abajamelene nayo abafundi ngeli xesha lonyaka.
ibuhlungu kwaba bangenamali zokurejista, kodwa ugovernment makakaqaphele le nto okhipha ama-results late. Kunzima kwezi yunivesithi. Abantwana ukuze bathathwe funeke banyobe bakhuphe ezo mali, umntana afumane indawo yofunda, afumane indawo yohlala. Enye into engumcelimngeni msasazi kwabantwana abafuna isikolo kukuba ngabana afike esikolweni asifumane isikolo kodwa ngoku indawo yokuhlala angayifumani. Abazali bayasokola, basokolela abantwana kodwa funeke benyobile. Into enjani leyo? Hey, ayisana eMzantsi Afrika asifuni utshintsha. Eyona micelimngeni ngabanqevu bathe bhazalala bafuna uzenzela bazityebele kwimali ngokuba bona bafuna unyodwa ngabantwana bethu kuba bezazi babaxakekele isikolo. Abanye bahlala emaphandleni ezilalini, inetwork ayikho, abakhange bakwazi ukuzibhalisa kusengexesha. Hayi msasazi, nina nisathetha ngento encinci endawo. Thina sithetha ngoba bafumane isikolo ubuqu bafunde, abazifumani kwazona msasazi. uQueen B Msongelwa uthi akunzima msasazi kubantwana bethu, izikolo zigcwele, abanye abanayo naloo mali ye-registration. Ushese Velcom. Thozamile Siyila uthi universities zithi zigcwele, abaninzi abantwana elo xesha bangazifumananga izikolo, kunzima nje kweli lizwe. Ushese West Coast. Noziphiwe Mantana uthi Msasi yena mcelimngeni ngowokufuna isikolo ngomzuzu wokugqibela. Ushese Mphekweni eNgqushwa. Bukele ngaphefumla kwimixholo yethu, sebenzisela nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Sibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi lo mbutho awuzuvumela Mampunge okuba wamkela isixa-mali nesasuka e-Iran sijolise kuba bakwazi ukujongana netyala lakutshanje ebeliphambi kwenkundla ebulungisa kwihlabathi. Ukanti nomphathiso ojongene nemicimbi yezangaphandle uGqirha Naledi Pandor uzikhabile ezizityholo esithi alikahlawulwa kwa igqiza lamagqwetha ebelimele uMzantsi Afrika kule nkundla. Emveni kwesigqibo sokunqumamisa lo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma, usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi ukuphendula nokungaphenduli kwalo wayesakuba ngumongameli we-ANC akuzusitshintsha isigqibo sokumiswa kwakhe njengelungu lalo mbutho. We have not checked the correspondence yet. It is possible that there is a response. It is equally possible that there may be no response at all. Umbalula ukwaphendula nakumba udibanisa nemigomo nemibandela yokuthi kubucala nalapho xa ilungu lalo mbutho lithe lafunyanwa inkundla liletyala embuthweni okanye kurhulumente. Oku kuza emveni kwemibuzo eyavela emveni kokuba lo wayesakuba ngusodolophu waseThekwini nekungoku ngusihlalo walo mbutho uZandile Gumede nothe wachatshazelwa ngulo mthetho wokuthi kubucala. uGumede ubone amatyeli aliqela ekhankasela umbutho we-ANC. Umbalula uthi le migomo nemibandela isahlwa amahlongwane malunga nezinto ezinokwenziwa ngulo uthe wachatshazelwa ngulo mthetho abe engenasihlalo kurhulumente okanye kumbutho. Step aside has not changed. We have tabled the guidelines on step aside as adopted by the previous NEC, and they are upheld by the current NEC. Lokambalula kwazikhabile izityholo ezithi umbutho we-ANC uye wafumana imali esuka e-Iran ukubaxhasa kwityala belifakile kwinkundla ebulungisa ehlabathini. If there is a country or a diplomat or anybody who accuses us of having received money from Iran, who is that person today? We will expect such accusations to come from the Zionist state of Israel because they are hurt by the stance we have taken. Lososiba jikelele we-ANC uvale ngelithi umbutho we-EFF awulohlakane lalo mbutho kwaye zikho izigqibo abasele bezithathile ngentsebenziswano bebenayo nalo mbutho koorhulumente bomasipala. Inkokheli ye-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa utyelele ihostele eziliqela eGauteng namhlanje kuyagaya inkxaso yolonyulo lukazwelonke oluzayo. Lokahlabisa ugxeke kabukhali urhulumente olawula ngobambiswano kwisixeko saseGauteng ngokulahla kwesinomhlwa uluntu oluhlala ezihostela. Ukwavakalise ukuba banelunda bengulo mbutho watsho esithi baza kuyifumana inkxaso kweli phondo yaye bazimisele ukuza nenguqu. The main reason why I'm here in Gauteng today was to mobilize the people of Gauteng province to go out in their numbers on the 3rd and 4th of February to register as voters.
and also encourage our youth to help those who can be helped to register online. This hostel, GP Hostel, is under the IFP councillor since 2021. Iqela le-IFP lithi liqulela ligangatha lilungiselela ulonyulo lukazwelonke kanti lo mbutho uthi uze kugaya inkxaso kwiphondo laseGauteng njengoko ukholelwa ukuba abantu bafuna inguqu. The IFP is a party at work. We are ready for elections. We have done all necessary arrangements. Inkokheli yalo mbutho umnumzana Velenkosi Nhlabisa uthi baza kusebenza nzima ukugcina ilifa lomfi inkosi Mangosuthu Buthelezi. Firstly, the Prince of Kwapindangene, we lament that he is not amongst us. It was our wish that he will be a physical driving force in our election campaign. His spirit is with us. This year's election is dedicated to the legacy of Prince Mangosuthu Buthelezi. Uhambise wathi IFP ngumbutho ozimiselayo yaye kweli phondo unabantu bawo ngakumbi kwihostel ezilawulwa ngooceba bawo. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Ugalela inene kugcwele madikela kwideska yakhe ebaluleke kakhulu kaloku idesike enkulu yeendaba ebethuna mandikwamkele mbukela umshapha ekhaya apha kaloku edeskeni yam yeMozulu mna ndikuThabile Makhaphela umamthembu ungoza kokuthiwa nje nangomso nasi kaloku iMozulu. Sivule bukela ngokuqala ngokujonga kubanzi kaloku imvula ezixhaphakileyo eMzantsi Afrika ukubhudla kakhulu kwemimoya nokutshisa okuqatha kwelanga ngamandla amukela phaa kwiindawo ezikwiintshona yelizwe phaya kaloku koFred Ndali kwasekuseni ngayela 21 degrees apha la moza futhi itshisa kakhulu ku-45 degrees phaa emini ngomso. Bukela amaqondo ofisa wethu waphantsi nathanda uphakama kakhulu phaa sivule kaloku phaa kwelaa phondo lasempuma koloni ngomso njengaphaa korhafu kwasekuseni nje kuyatshisa ngaye kaloku la 20 degrees noko futhi bukele kuyatshisa kakhulu namafangephi ka-37 degrees. Naso bathi imozulu kaloku apha embindi neMzantsi Afrika phaa Free State eFrankfurt pha bevuka ekuseni bevuswa ku-19 degrees bahambe kakuhle nosuku futhi baliqukumbele kaloku ngala 32 degrees Ficksburg ku-18 degrees ekuseni. Mzontsonezo leyo apha ekhaya kuseluthaleni 163 kwi-DSTV yakhe Western Cape pha eFred Ndali ku-21 degrees bavale kakuhle futhi olasuku ngamafutha angephi pha ngorhatya futhi ka-45 degrees. Nathi ke bukele iphondo kwethu elilandela lelo phondo kaloku lapha lona kumantla kwakhona futhi nakwintshona yelizwe eNorthern Cape njengapha kaloku eKuruman ku-90 degrees pha ekuseni bavalela mini yabo futhi beyisonga amanzi kupholeka amanzi ku-29 degrees. Zebeje njengobona phaa kuphondo ibukele phaa kaloku eNorthwest njengapha koTosca ku-19 ekuseni bavaleka amanzi futhi usuku lwabo belisonga futhi ngamafutha angephi pha qabaqaba ka-32 degrees Rustenburg ekuseni ku-17. Zebeje nje ngibukele phaa iphondo lesikulo kaloku phela sezakuthabaza apha eRandburg phaa eGauteng Pretoria kumantla liphondo ngo-16 degrees ekuseni baqukumbela usuku lwabo futhi ibukela kaloku apha ekhaya ngo-29 degrees okhatshwa ngamafu. Nantso bathina kaloku imozulu phaa ephondweni futhi liselimpopo apho kumantla eMzantsi Afrika njengaphaa kaloku kooThabazimbi ku-17 degrees ekuseni basonge imini ka-31 degrees opholeka amandi phalaburwa ku-20 ekuseni. Bukele ekhaya nathi kaloku imozulu phaa kwakhona futhi kwelaa phondo liphaa lona eMpumalanga iindawo ezifana phaa kaloku kooSikhukhuza ngo-18 degrees bavaleka amandi namafangephi asibekele kakhulu phaya ka-32 degrees embombela futhi ekuseni ku-18 degrees. Bukele imozulu lapha ekhaya xa siqukumbela sivala kaloku imozulu yethu phaya ngephondo lokugqibela ngqa kwaZulu Natal ePhongolwela ku-20 degrees bavale basobusuku ngamafu neezitshizane zika-31 eVryheid futhi ku-16 degrees kanti ebusuku ku-28 degrees. Bathina ke itsho imeko apha kwideska yam emiliyoni yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limiliyole. Kamnandi mawethu.